Untuak dunsanak kasadonyo, jan lupo like, comment, and subscribe channel kami, Inyiak Sarugo. Dan jan lupo follow IG kami, Gitaroh_Inyiak, dan Facebook kami, Inyiak Sarugo. Kan bitu bana, Nyiak? Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah pambukak kato, alhamdulillah panyudahi, mulonyo kato ka dibukak, puji syukur kapado Allah, salawat bakeh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awalnyo kalam ka dibaco, puji syukur kapado Allah, salawat bakeh Nabi. Namun samantang pun baitu, salam kito bakeh niniak mamak pangulu sakalian alam, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang. Jikok pangulu di nagori, ibaraik kayu godang di tangah koto. Bapucuak cewang ka langik, badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, babuah kato nan bona. Jikok pangulu di nagori, duduaknyo di rumah nan godang, kapamenan mato urang banyak, togaknyo di laman nan panjang, kapamenan mato nan duo. Namun samantang pun baitu, ipa jo bisan, bundo kanduang samo di dalam, dalam imbauan ambo juo. Namun samantang pun baitu, kini kami dari Inyiak Sarugo, salirik banduo di topi, saedaran madok ka tongah. Pambahasan kito pado ari kini adolah bakaitan jo pasambahan maminang. Untuak labiah mandalam, apo tu maminang, tantu harus kito sampaikan. Jadi, maminang tu adolah sabuah prosesi adat nan banyak dilakukan urang untuak, yang isinyo di dalam maminang tu adolah sabuah ikatan dari pihak laki-laki ataupun perempuan yang manyampaikan bahwa raso keseriusannyo untuak mamiliki hubungan duo kaluarga. Kalau ijab dan kabul, tentu itu adalah wali dengan anak laki-laki. Kalau proses maminang, tentu niniak mamak yang berperan seutuhnya di sinan. Dan tidak luput dari pengawasan dari calon pria dan wanita dan kedua belah pihak orang tuonyo. Kemudian itu yang nan maminang tu. Kemudian biasonyo yang diperankan oleh niniak mamak, kamanakan, manti dan lain-lain. Dibentuk dalam alua pasambahan maminang. Jadi kini ambo Muhammad Sukri, Datuak Intan Batuah sabagai pihak si pangka, ambo kini manaruah bungo kombang, manaruah padusi. Padusi ambo ko ibaraikkan kacang, kalau ndak diagiah junjuang, tentu maleaknyo di tanah, tapijak dek urang beko, tapijak dek anjiang, talenjo dek anjiang, tentu ilang arogo padusi. Mako dicarikan jodoh ka junjuangannyo, ka pamenan mato salamonyo, ka pambao ka dunia akhirat. Itu nan ka ambo carikan kini. Jadi ko, baliau ko Zaki Datuak Sandaran sabagai nan manaruah kumbang putiah kaki. Baliau punyo anak laki-laki. Jadi itu ka ambo jodohkan, itu nan ka ambo antakan kini. Kemudian, dek nak baduo gayuang ka basambuik, kato ka bajawek, baliau ko baduo ado kawan mufakat sabagai datuak atau mamak baliau, datuak pangulu di dalam suku baliau tu, Muhammad Lutfi, nan bagola Datuak Tan Baro. Di situlah baliau baduo berkonfirmasi beko. Ditarimo kah pintak ambo atau tidak? Ko, baa ko prosesnyo untuak labiah lancar dan paham kito alurnyo, samo-samo kito tengok di video. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manolah Datuak Sandaro? Iyo. Sambah tibo ka Datuak. Benar, benar. Sababnyo Datuak dek ambo imbau di wakatu iko kini, Datuak sakorek ka kiun, kami sakorek balakang lagi. Indak basibak jo basisia, bukan bainggo jo babateh, salam kapado nan basamo. Nyo bak timpuruang lego nom, kamatuak koi tigo, bilangan tigo, nan tingga ko sadisi satuju. Namun samantang pun baitu, etan kurang niat pun kumbuak, labu dibao urang ka ladang, pocah di ma lah tatimponyo. Disombah Tuhan dipuji Datuak, lah ragu mato dek mamandang. Sombah Datuak ambo tiboan. Alhamdulillah. Adopun sombah nan ambo datangkan bakeh Datuak di muko tu iko kini, dek ado dogak diraso, paham isi ikat nan dikanduang, bona diraso dalam diri. Niat ko di angan lah lamo, cinto di ati lah bamusim, barulah kini manjadi nyato. Iyo nak bakayu kami sabatangnyo, Tuak, nan tumbuah di tangah koto, baurek limbago matan, nan bapucuak cewang ka langik. Buahnyo lobek, bungonyo rami, tangkainyo manjulai-julai ka tanah, ka bumi. Namun samantang pun baitu, ragu di dahan nan ka sokak kami tumpang jo galah sayuik, ragu di rantian nan ka patah kami kobek jo suto lamo. Lain nan daripado itu, dek payah mancari kaulehan galah, somak dalam biluka tajam. Hanyo baitulah di nan ado kami kobek jo suto lamo, nak joleh jadi ikatan. Namun samantang pun baitu, batang nan toguah tantu datuak nan punyo, tangkai di sinan talotaknyo, buah nan masak di sinan ka tumbuahnyo. Namun samantang pun baitu, niat nan disuci kami pakaikan, jalan nan lobuah lah kami tompuah, adat nan biaso lah kami pakai di wakatu iko kini, kami nan pihak laki-laki mangonakkan anak kamanakan Datuak nan padusi, untuang jo jodoh nak basamo, rueh jo kuku nak basuo. Pihak di anak kamanakan kami mangonakkan anak kamanakan Datuak untuak junjuang ka pamenan iduik salamonyo. Rueh jo kuku nak basuo, sakian pintak bakeh Datuak. Lah sampai, Tuak? Sampai. Sambah nan datang dari Datuak, nan talimpah ka bakeh ambo, nan taserak di muko rapek. Rancak nan bukan alang ka malang, bak talempong elok tingkah, bak gandang elok talubuah, raso tadanga dan layunyo. Nan manjadi ujuik mukasuiknyo, alunan badan diri Datuak. Dek lai duduak baduo jo batigo, mananti Datuak sakutiko. Nanti ambo, Tuak. Manolah Datuak Tan Baro. Iyo, ambo, Tuak. Tantangan pintak sipaga, bapambarian Datuak nan tangguang. Lah sampai, Tuak? Sampai, Tuak. Tantangan sambah nan datang, nan tairiah, nan tabantang, nan tatabua ka nan rapek, nan talayang ka tangah-tangah, nan tatumpah ka pado. Kok jajak patuik ditikam, Tuak, batang patuik dititiah, patuik diulang kato Datuak. Dititiah batang kok galiak, ditikam jajak kok sipia, diulang kato kok batuka. Nak jan basuo nan baitu, ujuang jo pangka ambo ambiak, angah nak jadi pasawangan. Nan ka ujuang pangabisan kato Datuak, kan satantang pintak sipangka, lah baniaik mangandakkan anak kamanakan kito ka pamenan iduik salamonyo. Untuang jo jodoh ka batamu, rueh jo buku nak basuo, kan baitu bana kato Datuak? Bana, Tuak. Kalau baitu kato Datuak, manuruik ati ambo, Tuak, biang ko lah patuik kito tabuak, Tuak, gantiang lah patuik kito putuih, maklumlah Datuak ka maknanyo. Lah sampai, Tuak? Sampai, Tuak. Ambo antakan kato ka asalnyo, mananti Datuak dahulu. Mananti ambo, Tuak. Manolah Datuak Intan Datuak. Ambo, Tuak. Nan ka jadi buah bana dek Datuak, nan satantang anak kamanakan kami, ka untuak anak kamanakan Datuak, ka pamenan mato salamonyo. Kan baitu bana? Baitu bana, Tuak. Jikok baitu kato Datuak, luruihnyo pintak lai babari, mulianyo kandak lai ka balaluan. Datuak lah tanaiak, kami iyo lah taragak pulo. Lah ka sanang ati Datuak? Mandonga bunyi rumian dari Datuak, sonang bana di dalam ati, sunyi di dalam kiro-kiro, bak disiram aia rimbo, tibolah rinai sakatu itu, bak api dalam kaco, torang kalua di ka dalam. Antaro anak kamanakan kito, Datuak manaruah kumbang putiah kaki, kami manaruah bungo kombang. Untuang jo jodoh lah ka basuo, rueh jo buku lah batamu. Alhamdulillah kami baco. Alhamdulillah. Itulah dunsanak Inyiak Sarugo kasadonyo, dima pun barado, baiak di rumah, dima sajo bapijak, asa lai di ateh bumi, di bawah langik. Kemudian kami kini lah sudah manampilkan pasambahan maminang, yang intinyo adolah proses adat yang dilakukan sebelum perkawinan. Setiap daerah tentu babeda-beda tradisinyo. Kemudian untuk hari kini, model itu yang kami sampaikan, sesuai yang kami tengok, sesuai yang kami pelajari dari adat salingka nagori tompek kami tingga. Seandainyo ado kato nan salah, tumbuah bakato kami di nan bona, indak tarocak di limbago, indak batenggek di pusako, malu tatumpah bagai kami, arang tacoreng pado koniang, buruak babarito di nagori. Kok bakato ambo di nan bona, lai tarocak di limbago, batenggek di pusako, sonang ati kito kasadonyo. Namun samantang pun baitu, kain solai ambiak ka salendang, pambawa nak turun mandi, kain baturap batu rawang. Jo adat ambo mangapalang, jo sarak kami jauah sakali, lemu bakurang-kurang. Kok bakato kami di nan tidak, adat tabaco di nan bukan, malu tatumpah bakeh kami. Jikok ado jarum nan patah, usah disimpan di dalam peti, simpan sajo di pamatang, buliah ka pacukia-cukia diri. Jikok ado kato nan salah, usah disimpan di dalam ati, simpanlah sajo di balakang, usah manjadi upek nan jo puji. Mandaki banyak lah kabuk, manurun koto marapak, rundiang saditu kami sabuik, maohkan kami dek nan banyak. Cupak ponuah gantang balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jamaoh sambah dianjuang, pun jangko kok talampau, salam sajo panyudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.